Selamun Aleyküm Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। 2 दिन बाद इंशाल्लाह नया साल शुरू हो रहा है। हम मुसलमान 2 gün sonra inşallah yeni yıl başlamak üzeredir. साल शुरू करते हैं Biz Müslümanlar कि शमसी साल से भी ये कमरी साल ay yılına göre yılımıza başlıyoruz ve hem güneş yılıyla da başlıyoruz. Ay yılı yalnız Müslümanlar içinde değildir. साल से ही साल शुरू किया जाता Müslümanlar arasında değildir. Birçok kavim eski zamanlarda बहुत से onlarda bir gelenek vardı. Ay'a göre hem Hindular hem Çinliler hem de diğer kavimler birçok dinlerde bu kullanılırdı. Ve İslam'dan önce बहरहाल Arabistan'da dahi günlerin hesabı için ये ग्रेग ay takvimi var idi. Kısacası सब इसको समझते हैं, dünyada genellikle इसलिए हर कौम Gregorian dedikleri takvim vardır. इस कैलेंडर को Herkes onu anlar. अपने दिनों और महीनों Onun için her kavim ve her ülke bu takvimi दुनिया में kendi günleri ve aylarını saymak için bunu benimsemiştir. Bundan dolayı dünyada her yıl, her yerde और 31 दिसंबर को खत्म होता है। bunun hesabına göre 1 Ocak'tan itibaren yıl başlar ve 31 Aralık günü sona erer. Kısacası और चले जाते हैं। yıllar gelir, कमरी महीने के साल हों 12 yıl geçer ve sonra gider. इसके साल हों, İster ay yılı olsun, ister दुनिया वाले var olan takvim, Gregorian takvime göre güneş yılı olsun. Fakat dünya insanları, maddiyatçı insanlar ayları ve yılları, दीन के günleri में गुजार कर बैठे maddi eğlenceler ve boşu boşuna ses çıkarmak için ve lezzet almak için geçirerek otururlar. नए साल के आगाज İster Müslümanlar arasından olsun, ister gayrimüslimlerden olsun. दुनिया वाले Yeni yılın başlangıcında मगरबी ममालिक में o da 1 Ocak'tan itibaren başlar. की याफ्ता ममालिक Maddiyatçı dünyadaki insanlar neler yapmazlar? में भी Batı ülkelerde yahut ilerlemiş ülkelerde özellikle ve diğer dünyada dahi 31 Aralık
ve bir gecenin ortadaki gece hangi gürültü yapılmaz. Gece yarısına kadar özellikle नाच गाने के लिए uyanılır ve bazı kimseler bütün gece uyanık kalırlar. Yalnız gürültü yapmak için, içki ve kebap için, dans etmek için güya और नए साल geçen senenin sonu dahi लघुयात के साथ होता boş işler, lağv işler ve behude işlerle olur है कि ve yeni yılın başlangıcı dahi दीन की आंख तो lağv işler, boş işlerle olur. इसलिए Manasız işlerle olur başlangıcı. तो वहां तक पहुंच Dünyanın çoğu dahi onların din gözü kör olmuştur. Onun için और पहुंचनी चाहिए। onların gözü oraya varamaz. तो ये है Bir müminin gözü nereye varıyorsa ve varmalıdır da, ermelidir de gözü görmeli. बल्कि अपना Bir müminin şanı şudur ki और गौर करे yalnız bu boş işlerden uzak kalmasın ve bizar olduğunu beyan etmesin. Hatta aksine şunu desin, लेकर गया düşünsün, bir yıl geçti hayatında ve gelip geçti. साल में Bu yılda होया o yıl bize ne verdi ve ne bizden alıp götürdü. एक मोमिन Biz bu yılda neyi kaybettik ve neyi elde ettik. के इस साल में उसने क्या खोया और क्या पाया। Bir mümin maddi olarak mı bakacak? नवी हालत में क्या Bu yılda neyi kaybetti ve neyi elde etti? बेहतरीनी लिहाज से Onun maddi durumunda ne gibi iyilik söz konusu olduğu yahut din bakımından, दीनी maneviyat bakımından mı bakmalı? Neyi kaybetti ve neyi elde etti? Eğer din bakımından पता चले ve manevi bakımından bakma gerekirse o zaman hangi seviyeye göre bakması lazım खुशकिस्मत है ki anlaşılsın neyi elde etmiştir ve neyi kaybetmiştir. मसीह माऊद Biz Ahmediler şanslıyız. जिन्होंने Şanslı kimseleriz ki Allah-u Teala bize Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve vaat edilen Mesih'e inanmamızı bize nasip etmiştir. Ahir zaman Mehdi'sine inanmamızı bize nasip etmiştir. ऐसा O bizim önümüze Yüce Allah'ın ve onun Resulünün सामने रखा talimatının özetini, तो तुम्हें पता usaresini çıkarıp önümüze koydu ve bize dedi ki किया है siz bu seviyeyi gözlerinizin önünde bulundurun. O zaman anlarsınız. इन इसमें Siz hayatınızın gayesini elde ettiniz mi yahut मोमिन बन सकते elde etmeye çalışıyor musunuz yahut çalışmıyor musunuz? चलोगे तो सही Bu seviyeyi gözlerinizin önünde bulundurursanız o zaman gerçek mümin olursunuz. Şartlar bunlardır. Bunlara bağlı kalırsanız o zaman tam manada अहद बैत doğru bir şekilde imanınızı yoklayabilirsiniz. Muhasebe edebilirsiniz. Her Ahmedi'den हमारे सामने रखकर Mesih Muhammed Aleyhisselam biat sözleşmesini aldı, sözünü aldı ve bu biat sözleşmesinde biat şartlarını bizim önümüze koyarak हर रोज bizim için bir plan hazırladı. हर महीने Ona amel हर साल जायजा लेने की ve o amelin her gün, her hafta, her ay ve her yıl हम साल bir muhasebe etmemizi और नए bir Ahmedi'den bekledik. Her Ahmedi onu yapacak. Mukayesesini yapacak. Muhasebesini. Onun için biz yılın son gecesinde ve yeni yılın başlangıcını eğer muhasebe ederek ve dua ile yaparsak और दुनियादारी akıbetimizi düzeltenler olacağız. का आगाज करेंगे Eğer biz dahi तो zahiri mübarek खोया tebrikler ve dünyadaki işlerle yeni yılımızı başlarsak या बहुत थोड़ा birçok şey kaybettik fakat hiçbir şeyi elde etmemiş oluruz. और हमारा जायजा हमें तसल्ली Yahut çok az elde etmiş oluruz. नहीं दिला रहा था Eğer zaaflar kaldıysa तो ये दुआ ve bizim muhasebemiz कि अल्लाह ताला bize teselli vermiyorsa yahut आने वाला साल verdirmiyorsa şöyle dua etmemiz lazım. Ya Rabbi बल्कि bizim gelecek yılımız eski yıl gibi अल्लाह ताला की रजा manevi zaaf gösteren bir yıl olmasın.
bir sene. हर दिन Aksine bizim her adımımız Allah-u Teala'nın rızası uğruna atılan adım olsun. हमारे Her günümüz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneğine göre amel etmeyi bize sağlasın. Bizim gündüzlerimiz ve gecelerimiz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiğimiz biat sözleşmesine göre bizi onu yerine getirmeye bizi götürsün. करने के अहद को पूरा किया। Bu sözleşme bizden bu soru soruyor. बुतों और सूरज Biz चांद को पूजने का शिरक नहीं। şirk yapmayışla ilgili verdiğimiz sözü yerine getirdik mi? Putlara ve güneşe ve ayya tapmak şirki değil bu. Aksine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre मख्फी ख्वाहिशात में amellerde gösteriş bu da bir şirktir. Gizli arzulara girmek o da bir şirktir. Bizim namazlarımız, bizim oruçlarımız, जमात के कामों के bizim sadakalarımız, bizim mal özverilerimiz, bizim hizmet işlerimiz, करने cemaat işlerimiz için zaman ayırmamız, Allah-u Teala'nın rızası elde edeceğinden gayrullah'ı memnun etmek için yahu gösteriş için miydi? Bizim kalbimizin gizli arzuları, istekleri Allah-u Teala'nın önünde mi durdular? कि तौहीद सिर्फ इस बात का नाम नहीं Bunun izahatını Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle yapmıştır. Buyurdu ki हर बुत जमा हो tevhid yalnız şunu adı değil ki काम ağızdan la ilahe illallah diyelim ve kalpten binlerce put olsun. Çünkü her kim kendi işi ve या किसी इंसान पर plan ve aldatma अल्लाह ताला पर रखना चाहिए। ve planı Allah-u Teala gibi yücelik veriyorsa yahut bir insana güveniyorsa सब सूरतों o Allah-u Teala'ya güvenmesi gerektiği gibi yahut kendi nefsine yücelik veriyorsa Allah-u Teala vermek gibi फिर इसके बाद bütün bu durumlarda o putperest sayılır. İşte bu yüce seviyeyi gözlerimizin önünde bulundurarak muhasebe etmemiz lazım. Sonra soru şudur. हमें सच्चाई पर Acaba कायम रहते हुए गुजरा, bizim yılımız यानी yalandan tamamen uzak mıydı? जब सच्चाई के इजहार Ve tam doğruluktan yana olarak mı biz onu geçirdik? सच्चाई को Öyle biz fırsat üzerine ki doğruluk ile zarara giriyoruz. Fakat yine de doğruluktan uzaklaşmıyoruz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam नहीं अगर bunun yüksek seviyesini şöyle beyan etmiştir. जो रास्त गोई से रोक देते हैं İnsan तब तक nefsani heveslerden uzaklaşmadıkça ki onu doğru söylemekten mani koyuyor, onlardan uzaklaşmadıkça tam olarak doğru kimse sayılamaz. Doğru söyleyen. Doğru söylemenin en büyük fırsat odur ki insan canını, malını ये सवाल है ve namusundan korksun. Namusun zedelenmesinden. ऐसी तकलीफ Sonra दूर रखा है soru şudur. जिनसे गंदे ख्यालात दिल में पैदा हो सकते हैं। Biz acaba यानी आजकल इस जमाने में kendimizi böyle इंटरनेट है, ये चीजें törenlerden uzak mı tuttuk ki onlardan çirkin düşünceler insanın kalbinde doğuyor. Mesela bugünlerde televizyon var, internet var. Buna benzer şeyler. इनसे अपने बचाए Öyle programlar vardır bunlar üzerinde ki insanın düşüncesini çirkinleştiriyor ve ona bir vesile oluyorlar. Biz onlardan koruduk mu kendimizi? Eğer bu yollar vasıtasıyla pis filmleri ve programları görüyor isek o zaman biz biat sözleşmemizden uzaklaşıyoruz. Ve bizim durumumuz üzülecek bir durumdur. Çünkü bu işler bir çeşit zinaya götürür insanı. बचाने की हर Sonra şudur soru. की है Biz और कर रहे हैं göz harama bakmaktan koruduk mu? Çaba sarf ettik mi? Çaba sarf ediyor muyuz? Harama bakmaktan mani olmak için. जो है औरतों और Çünkü दोनों के लिए है harama bakmak meselesine gelince क्योंकि इस इम्कानात
पैदा हो सकते हैं Bunda bu buyruk देखने से kadın ve erkek her ikisi içindir. अपनी नजरें नीची रखो और गजब Kötü düşünceler olabilir. Açık gözle bakmamalıyız. Gözlerinizi alçak tutun इस साल ve Gazze basar denilen gözlerinizi alçak emrine tabi olun. Sonra biz her çeşit fisik ve günahlardan bu yılda uzak durmaya çalıştık mı? Korunmaya çalıştık mı? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir mümin asla ona küfür etmek fisktir. Onunla kavga etmek. Kavga edildiği zaman insan sert kelimeler dahi çıkarır ağzından ve kötü kelimeler söyler. Bir mümin başka bir mümine söylüyorsa bu fasıklıktır. Hatta hiç kimseye karşı dahi yapıyorsa, bunlar kullanıyorsa çirkin kelimeleri bu fasıklıktır. Sonra dedi ki tacirler, tüccarlar fasık olurlar. Dedi ki ticaret helaldir arz edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki कीमतें बढ़ाते हैं ancak bunlar इस तरह alışveriş yaptıkları zaman yalan söylerler. शुक्र और सब्र ना करने वालों Ve yalan yemin ederek fiyatı artırırlar. ये है Aynı şekilde şükür ve sabır etmeyenleri dahi fasık saydı. जो हमने करना है İşte derinlik budur, fiskten uzak durmanın. हर जुल्म से बचा कर रखें Sonra soru şudur. Biz kendimize sormalıyız bu soruyu. बचा के रखें Biz acaba kendimizi her zulümden koruduk mu? कि किसी की एक हाथ जमीन भी दबा ले Zulüm etmekten biz koruduk mu kendimizi? किसी की दबा लेना Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. छोटा सा Bir insanın bir karış toprağını dahi zorla ele geçirmek yahut başkasının बस ये मयार है जिस पे हम taşlarını küçük फिर सवाल ये küçük कि क्या हमने taşlarını dahi ele almak zorla bu zulümdür ve bu ölçüdür. Buna göre kendimizi muhasebe etmeliyiz. Çakıl taşları dahi ele geçirmek zorla. Sonra biz acaba her çeşit से खयानत करता है günahtan kendimizi koruduk mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hiyanet, क्या हम her kim size ihanet ediyorsa ona karşı dahi ihanet etmemelisiniz. Hiyanetten kendimizi koruduk mu? Sonra her çeşit fesattan biz korumaya çalıştık mı? Bu soru sormalıyız kendimize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. En yaramaz insanlar चुगलखोरी से फसाद पैदा करते हैं यहाँ की बात वहाँ लगाई fesatçıdırlar. उधर बात फैलाई वो लोग Ve fesat çıkaranlar मोहब्बत करने बिगाड़ पैदा bunun sözünü ona yaparlar, dedikodu yaparlar ve o öyle fesat çıkarırlar. Sevenler arasında fesat çıkarırlar. Onlar fesatçıdırlar. नाम की हर बात को मानने वाले हैं उन्हें Her kim itaat eden ise, उससे nizamın her sözüne tabi olanlar ise, इतला करने की onların ya dinin her sözüne inananlar ise onları kötü bir işe sokmaya çalışırlar. Yahut günaha sokmaya çalışırlar. Onlar fesatçıdırlar. फसाद से बचने का फिर सवाल ये है İşte seviye budur. किस्म के Fesat olmanın रवैये से ve fesattan uzak durmanın. Sonra soru şudur. फिर ये सवाल है Biz acaba her çeşit isyan tavırından biz korunuyor muyuz? Perhiz ediyor muyuz? Sonra soru şudur. Biz acaba nefsani coşkularımızı कि हर तरफ बेहयाई फैली हुई है biz onlara karşı yenik mi düşüyoruz? Bugünkü çağda her tarafta hayasızlık vardır. कि क्या हम Bu nefsani coşkulardan korunmak dahi bir cihattır. साल में Sonra soru şudur. पढ़ते रहे हैं Biz 5 vakit namaz kıldık mı? Yıl boyunca. नसीहत फरमाई Hiç durmadan, hiç bırakmadan, ara vermeden namaz kıldık mı? Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Allah-u Teala nasihat etmiştir. Hatta emir buyurmuştur. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki फिर हमने ये सवाल करना namazı terk etmek कि क्या नमाज insanı şirk की तरफ ve küfre yaklaştırır. Kafirliğe. कि हजरत सल्लल्लाहु Sonra kendimize şu soru sormalıyız.
acaba teheccüd namazı kılmaya doğru dikkatimiz kaldı mı? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu konuda buyruğu vardır. Teheccüd namazı kaçırmayın. Durmadan onu okumaya çalışın. Bu salihlerin göre işidir. Bu Allah-u Teala yaklaşmanın yoludur. Dedi ki bunun adeti günahlardan insanları alıkoyar. Kötülükleri yok eder. Ve bedensel hastalıklardan dahi korur. Sonra kendimize şu soru sormalıyız. Biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okumaya çalıştık mı? Çaba sarf ettik mi bu konuda? Yahut ediyor muyuz? Bu Allah-u Teala'nın buyruklarından bir buyruktur. Özel buyruklardan. Ve bu da duanın kabul edilişinin bir parçası, bir vasıtasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Eğer salavat okumadan dualar olursa bunlar yer ile gök arasında kalırlar. Salavat okumadıysanız ve dua ediyorsanız yerden kalkacaklar, göğe gitmeyecekler, arada kalacaklar. Çünkü onlarda Resulullah sallallahu teala'nın buyurduğu yol yoktur. Göğe götürmek için gereklidir ki salavat dahi okuyalım dualarla birlikte. Sonra sorumuz şu olmalı kendimize. Biz acaba durmadan istiğfar eyledik mi? Bağışlanmamız için dua ettik mi? Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her kim istiğfara yapışık kalırsa yani bağışlanması için dua ettiyse durmadan Allah-u Teala ona her çeşit kıtlıktan, sıkıntıdan çıkma yolunu ona verir ve ona her çeşit kolaylık verir ve onlara öyle yollardan rızık verir ki o asla düşünemez dahi. Sonra soru şudur. Yüce Allah-u Teala'ya hamd etmeye doğru bizim dikkatimiz kaldı mı? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Allah-u Teala'nın hamdi olmadan başlanan iş kötü kalır. Bereketsiz olur. Etkisiz olur. Sonra soru şudur. Biz acaba kendi akrabalarımızı ve yabancılarımızı hiçbir çeşit sıkıntı vermekten biz korunduk mu? Bizim ellerimiz ve dillerimiz diğerlere sıkıntı vermekten korundu mu? Biz af eyledik mi? Kibarlık var mıydı bizde ve bizim bu özelliğimiz var mıydı? Ve üzüntü ve mutluluk, kolaylık ve darlık her durumda biz Allah-u Teala ile vefa alakasını mı kurduk mu? Bir şikayet ettik mi Allah-u Teala'ya karşı? Benim dualarım niye kabul olmuyor? Yahut niye bana bu sıkıntı verilmiştir? Eğer böyle bir şikayet varsa insan mümin olamaz. Sonra soru şudur. Her çeşit gelenek ve hava ve heves sözlerinden biz tam olarak korunmaya çalıştık mı? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bu gelenekler ve bidatlar sizi sapıklığa götürür. Bunlardan korunun. Sonra soru şudur. Kur'an-ı Kerim ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyrukları, onun sözlerini tam olarak biz benimsemeye çalıştık mı? Sonra soru şudur. Kibir ve bencilliği biz kibiri ve bencilliği tam olarak bıraktık mı yahut onu terk etmeye çalıştık mı? Sonra şirkten sonra en kötü bela kibir ve bencilliktir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kibirli cennete giremez. Ve kibir şudur ki insan hakkı inkar eylesin, insanları küçük görsün, onları hakir görsün ve onlara karşı kötü davransın. Sonra soru şudur. Biz acaba ahlak vasıflarının en güzel seviyesine ulaşmaya çalıştık mı? Bizde
halim ve salim olma vasfı var mıydı? Miskinlerin yeri ne kadardır Resulullah'ın gözünde? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyordu. Ya Rabbi, bana miskin olarak yaşat. Miskin olarak ölüm ver bana. Ve miskinlerin taifesinde beni tekrar kaldır. Sonra soru şudur. Bizim her günümüz bizim içimizde dinde ilerlemek için ve onun onurunu sağlamak için mi oldu? Dinimizi dünyadan üstün tutmak için biz genellikle tekrar ediyoruz bu sözleşmeyi. Acaba bu boş mu kaldı? Sonra soru şudur. Acaba İslamiyet'in sevgisinde biz o kadar ilerledik mi ki malımızdan daha üstün saydık, kendi onurumuzdan daha üstün saydık onu, evlatımızdan daha fazla biz onu sevgili saydık, öyle mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Allah-u Teala bana İslam dini ile birlikte göndermiştir ve İslam şudur ki siz bütün zatınızı Allah-u Teala'ya havale edin. Diğer ilahlardan korunun. Namazı ikame edin ve zekat verin. Sonra soru şu olmalı kendimize. Biz Allah-u Teala'nın yaratıklarına, mahlukatının sevgisinde ileri adım atmaya çalışıyor muyuz? Sempatilerinde ileri adım attık mı? Sonra soru şudur. Bütün yeteneklerimizle Allah-u Teala'nın mahlukatının sana fayda sağlamaya çalıştık mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bütün mahlukat Allah-u Teala'nın ailesidir. Onun evlatlarıdır. Onun için Allah-u Teala'yı kendi mahlukattan en fazla sevdiği insan onun ayağına karşı güzel muamele yapan kimsedir. Onu Allah çok sever. Onların ihtiyaçlarını gideren birisini Allah-u Teala çok sever. Sonra soru şudur. Biz bu dua ettik mi? Ve çocuklarımıza dahi nasihat ettik mi? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın itaatinin en yüksek seviyesi bizim aramızda kalsın ve daima kendisine tabi olalım. En yüksek bir şekilde ve bunda daha da ileri adım atalım. Sonra soru şudur. Biz kardeşlik ve itaat alakası biz o kadar onu çoğalttık mı? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a karşı ki bütün dünyadaki alakalar onun yanında hiç sayılsın. Küçük sayılsın. Sonra soru şudur. Ahmediye hilafeti ne karşı biz vefalı kaldık mı? Ve onunla alaka kurmak ve daha da ileri adım atmak için biz dua ettik mi? Çaba sarf ettik mi? Çocuklarımıza Ahmediye hilafetine bağlı kalmalarını ve onlarla vefalı kalmasına göre onların dikkatini çektik mi? Ve onun için dua ettik mi? Onlarda bu dikkat doğsun diye. Sonra soru şudur. Biz zamanın halifesi için ve cemaat için durmadan dua ettik mi? Eğer soruların çoğunun cevabı evet ile bu yıl geçtiyse bazı eksik kalmalarına rağmen biz birçok şey elde ettik. Eğer cevapların çoğu yok ise bu sorduğum sorular o zaman üzülecek bir durumdayız. Kendi durumumuzu üzerinde düşünmemiz lazım. Ve onun çaresi şöyle olabilir. Bu gecelerde şöyle dua edelim. Bugün vardır ve yarın son gecedir. Ve azim edelim. Ve söz verelim. Özellikle yeni yıl hakkında bu şöyle dua edelim. Ya Rabbi, bizim geçen eksiklerimizi affet, eyle ve gelecek yılda bize en fazla seni bulmaya çalışalım, iyilikleri elde edelim, kaybedenlerden olmayalım, öyle insanlardan olmayalım ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna kendi her şeyi feda etmeye razı olurlar. Biz de onlardan olalım Ya Rabbi.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iktibasını okuyorum. Kendisi bu iktibasta cemaatine nasihat etmiştir. Ve bir broşür olarak onu yayınlamış idi. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam, benim bütün cemaatim ki şu anda burada hazırdır yahut kendi evlerinde onlar kalıyorlar, şu nasihati dikkatli bir şekilde dinlesinler. Benim cemaatime girerek benimle birlikte iradet ve bana murid olmaya ile alaka kuruyorlar. Bana tabi olmak için. Gayeleri şudur ki takvayı elde etsinler ve en yüksek seviyesine ulaşsınlar. İyilik konusunda da. Ve hiçbir yaramazlık ve kötülük onlara yaklaşmasın. Onlar 5 vakit namaz kılanlar olsunlar cemaat imamın arkasında. Yalan söylemesinler. Bir insana dil ile izah etmesinler. Eziyet vermesinler. Hiçbir pislik, kötülük yapmasınlar. Ve hiçbir yaramazlık ve zulüm ve fesad ve fitne kalplerine dahi gelmesin bu düşünce. Kısacası her çeşit günahlardan ve suçlardan ve ne dil ile ne de amel ile her çeşit nefsani hislerden ve kötü işlerden uzak kalsınlar. Her çeşit günahlardan korunsunlar. Kendilerini korusunlar. Buyurdular ki Mesih Maud Aleyhisselam kötü hareketlerden içtinab etsinler ve Allah-u Teala'nın kalbi temiz olan ve yaramaz olmayan fakir mizaçlı insanlar kullar haline gelin. Kulları. Hiçbir yaramaz bir tohum onların bedenine girmesin, tabiatine. İnsanların seviyesi onların usulü olsun. Mümin demesin. Bütün insanların sempatisi onların usulü olsun. Ve Allah-u Teala'dan korksunlar. Ve kendi dillerini ve kalplerini ve kalp düşüncelerini her çeşit pis ve fesat verici yollardan ve hıyanetten korusunlar ve 5 vakit namazı tam olarak eda etsinler. Ve zulüm ve yaramazlık, rüşvet, hakları yemek ve beşu boşuna adam kayırmaktan uzak kalsınlar. Kötü sohbette bulunmasınlar. Eğer daha sonra ispat edilirse ki adamın birisi onlarla birlikte gelip gidiyor, Allah-u Teala'nın buyruklarına bağlı değil o, yahut kul hakkına aldırış etmiyor, yahut zalimdir, yaramazdır ve pis bir insandır, yahut şu ki sizin beyat kurduğunuz hakkında kötü kelimeler ve boş pis kelime kullanıyor, küfür ediyor ona, buhtan ediyor ve iftira ediyor, bulaşkanlığı yürütüyor ve Allah-u Teala'nın kullarını aldatmaya işiyor. O zaman sizin için lazım olacak ki bu pisliği aranızdan çıkarın. Böyle insandan perhiz edin. O da yaramazdır, tehlikelidir. Her kim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a küfür ediyorsa onunla dostluk kurmak, onun sohbetinde bulunmaktan korunun. Onunla alaka kurmanın. Çünkü bu çok tehlikeli bir şeydir. Ve hangi din, hangi kavim olursa olsun tebliğ yapmamalıyız demek değildir. Tebliğ yapacağız tabi, fakat tabiatı münafık olan, kötü söz söyleyen, küfür eden ve ısrar edenler Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a küfür dışında bir şey söylemiyorlar ya cemaat elinde konuşurlar, onlardan korunun. Fıtratları seyid olanlar ve söz dinleyenler ile alaka kurun. Sonra diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam bir kavim, bir din ve bir taifenin adamına zarar vermeye çalışmayın. Ve her bir insan için nasihat eden olun. Onun iyiliğini isteyen olun ve yaramazlardan ve mufsitlerden ve kötü işler yapanlardan sizin meclisinize girmesinler. Sizin evlerinizde kalmasınlar onlar. Ki onlar mutlaka sizin sendelemenize sebep olacaklardır. Eğer yakın kalacaklarsa siz dahi sendelersiniz. Bu öyle şartlardır, öyle işlerdir ki ben başlangıçtan beri onu söyleye geldim. Benim cemaatimden her bir üyesi için gereklidir
ki benim bütün nasihatlerime bağlı kalsınlar ve sizin meclislerinizde hiçbir pislik ve alay olmasın. Kalbiniz temiz olsun, pak tabiatiniz olsun, yerde öyle yürüyün. Unutmayınız, her yaramazlık karşı konulmaya değer değildir. Onun için lazımdır ki genellikle affedin. Her yerde karşı durmayın. Affetmeyi alışkanlık haline getirin. Sabır ve hilim ile hilime onu edinin. Kimseye saldırmayın. Kötü hislerinize hakim olun. Eğer din tartışması olursa yumuşak kelimelerle ve terbiyeli bir şekilde olsun. Tartışacaksanız terbiyeli bir şekilde. Eğer birisi cehalet ile bir şey söylerse selam söyleyerek öyle meclisten hemen kalkın. Eğer size eziyet edilirseniz, küfür edilirseniz, sizin aleyhinizde kötü kelimeler kullanılırsa biliniz ki cahilliğin cevabı cahillik olmamalı. Yoksa siz de onlar gibi sayılırsınız. Allah-u Teala istiyor ki sizi öyle bir cemaat haline getirsin ki bütün dünya için hayır ve doğruluğun bir örneği olunuz. Onun için aranızdan öyle insanı hemen çıkarın ki o kötülüğü ve yaramazlığı ve fitneyi ve kötülüğün bir örneğidir. Her kim bizim cemaatimize fakirlikle ve iyilikle ve takva ve hilm ve yumuşak kalpli ve iyi mizaç ve iyi amel ederek bizimle beraber yürüyemezse o bizden ayrılsın hemen. Çünkü bizim Rabbimiz istemiyor ki böyle birisi insan bizim aramızda kalsın. Bedbaht olarak ölecektir şüphesiz o. Çünkü o hayırı benimsemedi. Onun için siz uyanık kalın ve iyi kalbiniz olsun. Mizacınız iyi olsun. Doğru söyleyin. 5 vakit namaz kılın. Onunla tanırsınız ahlak vasıflarınızla ve kimde kötülük tohumu varsa o cemaat içinde kalamaz. Sizin kalpleriniz yalandan uzak olmalı. Elleriniz zulümden uzak olmalı. Gözleriniz haram bakmaktan uzak olmalı. Ve sizin aranızda doğruluk ve insan sevgisi dışında bir şey olmasın. Benim dostlarım Kadiyan'da benimle birlikte kalanlar, umarım ki onlar bütün insani güçlerle en iyi örnek olacaklardır. Ben istemiyorum ki bu iyi cemaatte hiçbir insan öyle araya girsin ki onun durumu müştebeh olsun, şüpheli olsun. Yahut onun karakteri üzerine itiraz edilebilsin. Yahut onun zatında bir pislik olsun yahut bir çeşit yaramazlık olsun. Onun için bizim için vaciptir ki eğer bir insan hakkında şikayet duyarsak Allah-u Teala'nın farzlarını boşu boşuna zayi ediyor diye yahut alay eden bir mecliste oturuyor, muhaliflerin meclisinde oturuyor ki orada onlar beyhude sözler söylüyorlar yahut alay ediyorlar. Öyle çirkin meclisler vardır. Yahut başka kötü bir karakter varsa içinde o hemen bizim cemaatten ayırt edilecek, çıkarılacak. Sonra diyor ki asıl şudur. Bir tarla çabayla hazırlanan ile birlikte birçok pis fidanlar dahi olur. Onlar yakılmaya, sökülmeye değerdir. Allah-u Teala'nın yasası böyledir. Biz cemaat onun dışına çıkamaz. Ve ben biliyorum ki gerçekten benim cemaatime girmiş olanların kalplerini Allah-u Teala öyle tutmuştur ki onlar taben kötülükten uzak dururlar ve iyiliği severler. Ve ben umarım ki onlar hayatının en iyi örneğini insanlar için göstereceklerdir. Dua ediyorum Allah-u Teala bize Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu nasihatine bağlı kalmamızı bize nasip eylesin. Hayatlarımızı öyle geçirelim. Verdiğimiz biat sözleşmesini tamamlayanlar olalım. Bizim hayatlarımız Allah-u Teala'nın rızası uğruna olsun. Hayatlarımızı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın isteğine göre geçirelim. Hayatımızın güzel örneğini dünyanın insanların önüne koyanlar olalım. Allah-u Teala bizim eksikliklerimizi örtsün
bize mükafatlandırsın. चढ़ने वाला साल Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati için başarılar mukadder kılınmıştır. Biz onları görelim. Yeni yıl bereketlerle birlikte gelsin ve düşmanın planları başarısız kalsın. कादियान के जलसे Onlar plan kuruyorlar. Daha da ilerliyorlar cemaatin muhalefetinde. Pakistan'ın Ahmedileri को खत्म करने के भी समान पैदा bu sene Kadiyan Jalsası'na gidemediler के अहमदियों की ve üzülüyorlar. Allah-u Teala onların bu susuzluğunu gidersin. El Cezayir'in Ahmedilerin zorluklarını gidersin. Orada da yanlış bazı duruşmalar vardı ve hapishanelerde bazı Ahmediler esirdirler. Onları hapishanede tutmuşlardır. Allah-u Teala onları serbest bıraktırsın. तो हमें भी Düşman ताला की रजा के मुताबिक ढालते हुए aşırı ve zalimane hareketlerde ilerliyorsa bizim dahi durumumuzu Allah-u Teala'nın rızasına göre yaparak dualara yönelmeliyiz. Daha fazla yönelmeliyiz dualara. Allah-u Teala bize onu nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.